MCA wa wodi ya Matuu, Judas Mbili Ndawa, nĩwamenda ene nthĩ kĩsionĩ kĩu kũkwatĩlĩĩla mũuo kũu, ayĩtya ũekeo kwĩ wanda kuma kwĩ mũndũ w'onthe ethaa amũvĩtĩsye. Ndawa eweta ũvungũlu wa mũuo ũla ũnekũmbĩlile kĩsio kyu mũthenyanĩ kana mĩthenyanĩ mĩvĩtu ta ũndũ ũte wa kũtaĩa na ta ũnatiie ene nthĩ aingĩ na via. Aineena na atandĩthya sokonĩ wa Matuu, Ndawa nĩwamenda ene nthĩ kũsũvĩa kĩsio na kũkwatĩlĩĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Aineena na atandĩthya sokonĩ wa Matuu ĩtina wa kũvingũa mũlati wa kyoo kya soko, Ndawa nĩwamenda ene nthĩ ma Matuu kũkwatĩlĩĩla mũuo. Aiweta kĩsio kĩĩ ta kĩneekũmbĩlwe nĩ wia kumana na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ila inakũsĩĩwe syumwanĩ mbĩtũku. Kĩla kĩneethĩwa vaa Matuu, nĩenda ũneena kwa ũkuvĩ. It is very unfortunate Matuu ĩtĩnavikie state ĩsu. Na kyu nĩ kĩndũ kyaĩte ũlaanĩwa nĩ kĩla mũndũ. Lakini nũndũ syathĩ na mavinda onthe nĩ syaũ? Twĩtĩkĩla kĩla kĩneekie ata? Na tũivoya andũ asu nĩ kenda ala maneekie kĩla kĩthũku, Ngai amonie mekaya kĩla kĩkw'a ata? Tyo w'o? Nyie ndikwenda kũea ngewa. Nũndũ makũlyo aa nĩngeĩkũlya, ndinesa ona answer up to now. Kĩla kĩtuma kĩndũ kĩondoka, kĩkai nginya kwa mũndũ, kĩkanange malĩ ya mũndũ. Kiko ndinekĩkwatya, tyo w'o? MCA Ndawa eweta syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ila inekũmbĩile soko ũyũ ta ite sya kũtaĩa, na vala weetya ũekeo kwĩ wanda aketha avĩtĩisye ene nthĩ kana ũmwe wamo. Lakini ndio mũndũ. Kana nĩ malaika? Nĩ malaika? Ndio mũndũ. Ndio nĩ make mistake. O ta mũndũ ũla ũngĩ. In case ngeva navĩtĩsye mũndũ. Ngeva navĩtĩsye kyaũ? Mũndũ. Eh? Mũndũ. Andeke. Amen. Eke ata? Akũeke. Eke ata? Akũeke. Ĩĩ, na andũ angĩ maikasave nũndũ wa Ndawa. Tafadhali. Na nĩkũlya kwa ndaĩa kĩla kĩneekiwe kwakwa. Nĩvoya Ngai kĩikaaĩkwe kwa mũndũ ũngĩ. Amen. Ti sawa? Kĩikaaĩkwe kwa kyaũ? Kwa mũndũ ũngĩ. Kwa mũndũ ũngĩ. Andũ ala anake ala maũthiũũka mayĩka syĩndũ ila mekwĩka. Isu nĩ syana sitũ. Kana ti syana sitũ? Syana sitũ. Ti syana sitũ? Na nũndũ ũu nũneekiwe na tũtũngwe ĩtina. Tũkĩte kwasya emba ĩvatonyeka. Syana isu nĩ sya Matuu, na itũ tĩ ma Matuu, na tĩsũvĩi Matuu yaũ? Ithyonthe. Nĩ kenda tĩkale na kyaũ? Tĩkale na mũuo. Kĩla kĩ maana nĩ kyo kyu. Na nasya in case, no ndi malaika. Mũndũ nũvĩtasya ateka ata? Ateka ata? Ngeva navĩtĩsye mũndũ. Nĩeke ata? Ona kwa Ngai ti awaumbũla. Nĩweka ata? Waumbũla weka ata? Yena umbũla ve ngũsĩ. Ĩla umbũla ve ngũsĩ. Eh? Ngemba ndithĩnw'a nũndũ wa kĩndũ neekie, nĩke ata? O ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ kũsũvĩa kĩsio, aithingĩlĩĩla vata wa kũvoyanĩa na kũvoyea isio, o vamwe na nthĩ ya Kenya yonthe. Nĩasya no mona syĩndũ ila iendee. Na iendee vaa Matuu voka, iendee Kenya yonthe. Ti ũw'o? Nendaa ũmũkũlya kwa ndaĩa, mwathi o kyumwa kana mwa mĩsyĩ kwenyu. Tĩvoyei nthĩ yaitũ. Ti w'o? Ya Kenya yĩmbwe na kyaũ? Tĩvoyei kaunti ya Masakũ no yĩmbwe na kyaũ? Tĩvoyei Matuu yaitũ no yĩmbwe na kyaũ? Yĩmbwe na mũuo. Nĩ kenda wĩsethĩa andũ maitũ mathũkũma mate na wia na mate na wasiwasi. Ti ũw'o? Mũndũ wĩ na wia, mũndũ wĩ na wia ndesa ũconcentrate wĩanĩ wake. Ti ũw'o? Mbii, ũkalilya mbii, mbii inoa, na ile aonoa, nũndũ kekalaa kesĩ, kaisaa kataathwa. Ti ũw'o? Kana kakekwata, kakoawa. Ti ũw'o? Na nũndũ wa wia ũsu kaisaa kakekata, kakanoa. Nĩenda andũ makwa mekale mate na kyaũ? Mate na wia. Kĩndũ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.